Bonjour à toutes, bonjour à tous. Pierre Corneille, Horace, acte 4, scène 7. Horace, Sabine, Procule. Sabine. À quoi s'arrête ici ton illustre colère? Viens voir mourir ta sœur dans les bras de ton père. Viens repaître tes yeux d'un spectacle si doux. Ou si tu n'es point las de ces généreux coups, immole au cher pays des vertueux Horace, ce reste malheureux du sang des Curiaces. Si prodigue du tien n'épargne pas le leur, joins Sabine à Camille et ta femme à ta sœur. Nos crimes sont pareils, ainsi que nos misères. Je soupire comme elle et déplore mes frères. Plus coupable en ce point contre tes dures lois, qu'elle n'en pleurait qu'un et que j'en pleure trois. Après son châtiment, ma faute continue. Horace. Sèche tes pleurs, Sabine, ou les cache à ma vue. Rends-toi digne du nom de ma chaste moitié, et ne m'accable point d'une indigne pitié. Si l'absolu pouvoir d'une pudique flamme ne nous laisse à tous deux qu'un pensée et qu'une âme, c'est à toi d'élever tes sentiments aux miens. Non à moi de descendre à la honte des tiens. Je t'aime et je connais la douleur qui te presse. Embrasse ma vertu pour vaincre ta faiblesse. Participe à ma gloire au lieu de la souiller. Tâche à t'en revêtir, non à m'en dépouiller. Es-tu de mon honneur, si mortel ennemi, que je te plaise mieux, couvert d'une infamie? Sois plus femme que sœur, et te réglant sur moi, fais-toi de mon exemple une immuable loi. Sabine. Cherche pour t'imiter des âmes plus parfaites. Je ne t'impute point les pertes que j'ai faites. J'en ai les sentiments que je dois en avoir, et je m'en prends au sort plutôt qu'à ton devoir. Mais enfin je renonce à la vertu romaine si pour la posséder je dois être inhumaine, et ne puis voir en moi la femme du vainqueur, sans y voir des vaincus la déplorable sœur. Prenons part en public aux victoires publiques, pleurons dans la maison nos malheurs domestiques, et ne regardons point des biens communs à tous quand nous voyons des maux qui ne sont que pour nous. Pourquoi veux-tu, cruel, agir d'une autre sort? Allez, en entrant ici, tes lauriers à la porte. Mêle tes pleurs aux miens. Quoi? Ces lâches discours n'arment point ta vertu contre mes tristes jours. Mon crime redoublé n'émeut point ta colère. Que Camille est heureuse, elle a pu te déplaire. Elle a reçu de toi ce qu'elle a prétendu et recouvre là-bas tout ce qu'elle a perdu. Cher époux, cher auteur du tourment qui me presse, écoute la pitié si ta colère cesse. Exerce l'une ou l'autre après de tels malheurs, à punir ma faiblesse ou finir mes douleurs. Je demande à la mort pour grâce ou pour supplice, qu'elle soit un effet d'amour ou de justice. N'importe, tous ces traits n'auront rien que de doux, si je les vois partir de la main d'un époux. Horace. Quelle injustice, ô Dieu, d'abandonner aux femmes un empire si grand sur les plus belles âmes, et de se plaire à voir de si faibles vainqueurs régner si puissamment sur les plus nobles cœurs. À quel point ma vertu devient-elle réduite? Rien ne la saurait plus garantir que la fuite. Adieu, ne me suis point, ou retiens tes soupirs. Sabine. Ô colère, ô pitié, sourde à mes désirs, vous négligez mon crime, et ma douleur vous lasse. Et je n'obtiens de vous ni supplice ni grâce. Allons-y par nos pleurs, faire encore un effort, et n'employons après que nous à notre mort.